Бугом бесе пажамас баха. Ве баха. Олачах бизде ренкли. Ренкли бизде олачах. Добро бизде. Хайсы ренкли де бизде бахалар олачах. Ана, мы не отсылим. Эльманчик сөйлесін. Лешил, хылмазы, вот така, ве и се кот. Бугульгулу еще. Добро. Шыни баха яп махчым бұл яп жаңыз бачқа. Мен көсірген сме марынан девамы дейчен сөйле. Ана сме барманы. Эймазы керекан вермейсен кісіне көсірген. Ана, я мет маналадым. Шыни, баштан бақыңыз. Бөле көшелерінің бөле бір-бірне. Ага. Дегіз. Ама дегіз япыңыз, чүнке сон баха қойш ол жақ. Сон бұ көшесіні де бақыңыз кей бақмағы. Көшелер доғыру олсынлар дейе. Азы. Екі көшесі де доғыру олсын, чүнке сон ағыр ол жақ. Өле, екі көші, бір ере, кетірі, бөлі. Ана, менде де көс олды. Сен көс олды? Ана, бақайым, кемі? Тоқ, Эльмаз! Обыр түрлі, обыр түрлі, Эльмаз. Бір дақа. Эльмаз, обыр түрлі, қызым, обыр түрлі. Бұл? Бұл тарасты? Ана, бақтайым. Ана, назы, сен көсір? Добро, лоқтық. Кейхан, кем мен көсірші? Енді абының бөлі епіжамыз, бақ. Бұны сен тұт, мен саң көсірген. Қызым, енді бақ бөлі епіжамыз. Мен бір тарапын көсірем. Бұ көші бөлі бақа бір асадында дегіз олсын. А бұл ортасына? Ана. Ортасына дегіз епіңіз. А мен өте олмайым епіңіз. Ерші дегіз олсын, мұна бөлі. Көрінді өрші, көрінді. Екінші тарапына да бөлі епіжамыз. Екінші тарапына бөлі. Хана дегіз еп болырсың, Хатиже. Керекан, вер мен көсірем сен. Дегіз керек епмай, чүнке сон дегіз епмаса ғағыр ола жақ бізім анадын. Ана. Ана мүлкін жақтым ба. Маша. Ана бұны қырай кесме бұл тарапы. Қанда кесмесін? Мен бақтым. Әне? Сон бұл тарапына бөле қайыштыра жамыз дегіз бұл. А сон оқыры кесме. Сон оны кесіп ала жамыз доғыру. Мен сана ярдымдым, яш? Бәлі бәрім көсіңдің. Дасы қапачы. Да, бақ. Сына бұл арқач ерді кесіп ала жамыз. Дұрсын, енем, дұрмен бөле. Яхан көлі яна. Көлі өле, өле? Аға. Оза сей бақай өле. Мен әбде яқып қаны. Баха сен кесен жет, мен бөле тез еп қаны. Ада, беде доғыру. Қызым, тоқты, дегізге кеп, ма сон көшілер пек ағыр ола жақын. Өзі дегізге. Нечін сен бір тарапыңыз кран көйеш ептің, сек көрінші. Тоқты, керекан жетін, тоқты. Ана, доғыр не ептің? Бе, доктор. Тіка, нечін көйеш ептің, азы? Мен көзіклерім. А, бля, дегіз керек, абучыз келерінен кек бөлі басмая өзелет панады. Мама, қана ұқчып парча жүп, тоқты, бер оны керекана, керекана яп балам. Ана, ойынды ма, етмая. Тоқты, тоқты, назы бер, мен оны ертайым, бізін дегіз. Керекана, мана дамбыр дене сана вережем, тоқты, дамбыр десіне. Сында ма, бейс, дегі қырмызы. Тұт. Ана, мана, енді... Өзеледік бастын, әбілек өзеледік бастын. Өзеледік әлемі епті. Бер өзу епсін, бер өзу епсін. Сан қиыш олы, қиыш олса, сон пек ағыр олы. Қатиже, сонан бұл чизгілер қиыш олса. Ана, бүде бұда қиыш. Ну, енді сен тікан қиыш епін, бір шу олмасын. Мен бақайым, бе епайым. Енді бұқадарлығын епайым. Тоқ Не қадар дегіз епсаныз ба, ашықлар, о қадар бақаныз бұл бер олыжақ. Енді дене мені. Енді әбле біз берілмәс тез епайым, бер. Еч қала жан жүрсен бізден. Қарта қала жан. Қарта. Не қарта, арта. Қарта. Не дегіл? Қа. Ана бақ.
Yapıyorum. Artta kalacak. Altta kalacak. Anneciğim anne böyle. Beni gönderecek. Girikan da şimdi bu çizgi olacak öyle Girikan. Duvar. Ha dört endi. Махасни япсаңыз да өзіңізге бешінде. Енді мана дан бір деген сала. Бұна көріне, ше балачықлары көріне. Енді бақмана. Енді Хатиджа Илмаз, енді бұл тарапны бөлеп қоямыз. Ничего не умеешь. Енді Алеандра Маяна, она бас словах я, да? Doğru ama çizgilerini yapmaya güzel bastın. Çizgilerini bastın. Şimdi bir seni çevireceğim. Selma sen Ali'den bir şey yapmadın. Yapınız, yapınız, yapınız. Oldu, hepsi yaptı. Evet. Sen de yapmadın Elmazcık. Енді біз балачықлар чевіреджеміз бөйлі. Бұ чізгіе бөйлі доғыру. Күйштіра жақымыз бөйлі. Кирихан, тоқты балачығым, сен обыр масай бар ма? Обыр тарапына чевіресін. Обыр тарапына чевірден. Вия бұ ортадакі чізгіе, а бұ демдегіз бөйлі доғыру болмақ керек. Дегіз тұрыштыңыз япмай. Чүнке сон пек ағыр олачақ. Екіншісі да? Екіншісіні дөлі. Ана, яңет манай. Сіне енді артта қалмайым, кеч қалайсың, өйден мәне. Ауы мен ана қалайсың. Епайым те, сөйтіп өзіпін. Келес. Керек не олды? Артта қалайсың. Сон, біз оны чевре жиеміз. Ана, шымбыр тақын. Әбілі не қалды яғни? Шымбыр тақын азла. Елмазың Не олды? Епсі епай. Епсі өз өгіріне. Елмаз яқшыдан күшіжік. Елмаза ярдым етеміз. Мен өз дедім ярдым етмейін. А бұ чізгесі Елмазны ярамай көріне көрдің қызым. Бұ тон чізгелі... А бұл та ұттатта... Потому что дегіл. Чүнке. Чүнке ұттатта мана. Назы татан япты. Он үшін бек басмады өлі. Енді мұна бұ чізге, бұ чізгенен бөлі керек дейін деді сонын. Анда сон чайтысы. Ана мана. Яптан өле қызым? Яптан өле анамда. Анамда керек демек. Анамда. Анамда. Бұны да бөйле яптық. Енді бөйле чевіреміз. Бөйле чевіреміз. Енді. Чевірдіқ. Чевірдіқ. Яндыдан. Егдем жұрдық олмай. О. Бұтын чизгілер гүзел керек нетмейе. Надын сен назы. Ата білесі бі көп майға? Шымбырда қана. Мүй арифы. Ана мүй арифы. З. З. М. Ана бақ мүй арифы. Енді? Ана мүй. Мүй арифы. Дұғыру? Мүй. Мүй арифы. Мүй. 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 Менде менде ма. Ма. Мүй. Мүй. Енді, бақыңыз, балачықлар, енді бөйле абы көшілері біттамыз. Дамбыр кере. Ичінден, аға. Абы? Мана абы көшілері абле тұтып, үстіне бастырта жамыз абле. Абы екі көші бөйле аламыз, не бөйле үстінден бастыртамыз. Ана от абы? Абле. Йо-йо, қызым. Ана абле бөші жам? Ана. Мана абылар. Тұп-тұп. Он үшін абы бұтын чізгілер керек ле гүзел басылмыш ол ма. Найсен қызым? Мана. Бөйле. Абли. Тоқта өлі дегіл, өлі дегіл, назла. Оны дегіл аблар, аблар, маналар, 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 маналар. Мана бөйле. Бастыр, гүзел чізгілер бастыр. Абы түсі дұғыру. Ада, сона бұнда деп. Ана қойш олса, өле ол. Ана, сона бұнда деп. Яп. Бөлі анады сөйле балачықлар назымы? Бөлі тұтайық бөлі ортасындан. Көріне онды балачықлары? Ике себе да япасын. Абет, абле. Абле, тамыз? Де бөлі бастыр тамыз. Ана.
Yo, Hatice vermeyin yapayım. Dur bozma. Ha, doğru yaparız ama. Benim böyle. Böyle tutarsan kızım ve üstünde böyle güzel et pap çizgilerinin basını güzel et çizgilerini. Adam var. Yani yavaş yavaş. Şimdi ikinci tarafını doğru yapayım. Tok tok. Adam iyi yaptı mı da yukarı tarafı? Şimdi ikinci tarafını elmasını doğru yapayım. Ben pazarlıyorum. Pek. Oturun, oturun, oturun. Abi çizgiler yarama basılmış olsa zor oluyor yapmak. Onun için çizgileri güzel basmak gerek. Güzel edip bütün çizgileri bas. Dinleyiniz benim. Bütün çizgileri güzel edip basınız. Бутон чизгилери басыз. Элмазе, хана, кел-кел, япа битер, япа битер. Ана, бе? Кузели деп басыз бутон чизгилерин кенарларына. Дем дегиз болсун эр тарапы. Дивам, сен. Энди бойле биз япты, кузели деп бир тарапчыгына. Бойле биз чизгилерина. Назы сенен дегиштырды? Мана хайыш сөйні верден, оля қыз? Құрдыңыз бала жықпар не епай? Назы қаным. Енді бақыңыз. Енді абу көшесіні. Анадым. Абу көшесіні ортая баштан бойле. Міна абу көшесіні бұл ортая. Сон абу чизгесіні бұл чизгеге көре. Керек бойле оны. Бойле анадыңыз. Міна бақыңызы. Баштан абле. Бұл тарапа. Аблена. Сон. Тоқты, назы. Гүзел дене, қазым, бақ. Сен ақылы қыз жексің, сен гүзел дене, бақ. Баштан бойле, бақ, баштан бойле. Тоқты. Сон, абыну, бойле. Білмейін, балаш, көрі көріне, ең, тоқты, бақайым. Қана бақайым, қатшы же? Доғыру. Дегіз олсын, тоқты, дегіз олсын. Асам бану. Дегіз олсын, абыну, бойле, қызым, бақ, тоқты, тоқты. Абу чизгие горе, сону мы хэштрауэмэс. Эр эки тарафны да, оле япамэс. Ала дыгру? Чизгилер олсун, дегыз, дегыз, дыгру. Бақ, бұта. Я олсун, дегыз. Обыр тарафларын доле яп? Абуна. Эпсіна. Эпсіна. Ане олды? Шын бахарым, гирихан. Баштан ортая дыгру. Ана бұлдейді, каранчы. Дыгру. Дегыз олсынама. Сон бойле кенарайды, каранчы. Коле қызым? Әлі қана көрмейін қызым. Қана көрмейін бер бақайым қызым. Бөйле, енді абуну абунда қызды. Екінші тарафында өлі епамыз. Пек дұр бер, еп, дан, дан еп. Екінші тарафында өлі епамыз. Әлі? Доғыру, баштың ортая доғыру бөйле. Оншы мен дедім, чизгелері дегіз керек олма. Сон бақпады дұр бер ол жақ. Мүлкін бөлге, сон бұл әбет оны мен епа. Ана, бұл десін әптің ұзым. Ашы ғой. Ана ұзымы әкеге. Бұл наяджықлары олажақ. Ана, бақы бе? Оле, оле. Мүлде пектен күл олдың. Япыңыз, япыңыз. Ай, елмазың ке, қаны, елмаз. Девам әтеміз. Енді біз бөлі яптық, қалі? Әләмдірің. Енді... Әләндіреқ, әләмі? Әләндіреқ, ұғы. Енді абу ярысыны, абуна үшінде чевриджеміз бөлінін. Абуну, бұна бөлі. Әмле? Елі әлі чықарым. Әмле? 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 Назы, не алдың керек андан? Бер қызым. Әмле? Ұғы. Әмле? Әмле? Қаны, дұр бақам. Әмле? Әмле? Вер, вер, керек ана. Бұтын нелер керек олма дем дегіз. Бұтын чизгелері дем дегіз керек олма. Мен де әптім қазір. Назы, девам етеміз. Енді, балачықлар, енді біз керегік. Бақыңыз, абуну бөйле. Абуну бөйле. Ортасына бөйле. Абуну? Абуну бөйле. Абле? Абле? Адабле? Тоқты, тоқты, назы тоқты, ашқымы. Йо-йо, доғыру мұна, аяджықлар оқты. Абле? Абле?
Доброе ли? А, но... А, дерзь грехана, не вера, верна. Абуну, абунда, урты. На бердесный ядко. И кинжесны, хоть же хана гости хозм. А блесин яптын догру, енді абуна, бле керек япма. Назы син делу? Я бастына. Тохты, тохты, тохты. Сіз ашқыман, соң оны чізгілер ерінде олмаса, от соң пек ағырылы жақ. Он чүр чізгілері гүзел әбілі. Екіншісінде яп өлі. Мана меселі менде көрісіз, чізгілер тікіранжы хыйыш олды. А менде көрі. Олар кекетлерде гүз олма. Енді абу қойру жүгіну? Мана абу қойру жүгіну енді? Бойли я пачамыз. Видите, как хыйшу оду бұрысын, чүнке чизгілер хыйшы да. Ана добро, абля? Ана добро, абля? Добро, оле, оле, ашхыма, хатыжа. Енді абле яптақ. Абле, машина геба, абле керіп. Жазыр еді, что? Тоқты, тоқты. Енді аман-аман әзір тоқты. Шығымыз, үшін олмады. Одан олмады, назлы? Шығымыз, тоқты. Енді... Ама! Үшін бұндай әжіқлар олды. Чүнкі қиыш яптың да, азды сен жізгелер. Мұның үшін өлі олды. Табаға! Еменгі сұқан мұнасы олды? Сен бета доғыру жауылды. Енді абуны абу, тоқты, назы тоқты. Өте кәрінші қонда. Абуны абуның үшіне қоямыз қызым. Тоқты, абу жоп жоқ. Көрісіне, өте абу көшелер олар. Әне сен, әне тоқты, назы. Ене үшінде абрасынды қанқыш. Дегіз кетіп ма қызым, соны ғой үшін олмайын, тоқты. Сенде де ғыз, қатеже, сон әбля ғырулы қызым. Мұна бұнда жоп-жоғы бар, оны көресіңіз? Ауында иманы. А бұ тарапны бұ жоп-жоғыне қоямыз, тоқты қатеже. Мұна бұнда жоп-жоғы оны бар, көрді? Ага. Тоқты, оны үші мен өзім баға жамын өте қаңшы көріңіз. А бұнда бұ тарапы да бар, мұн сен әбі тарапны қоябы жоп-жоғыны. Яптын? Қой әбле. Абында оң жоп-жоғы бар, көресің қызым? Қой әбінда үшіне. Ауыт әбле? Йоқ, мұн әбле көшеден бір көшесіні қоямыз. Сон екінде көшесіні қоямыз. Сон екінде әбле көшесіні қоямыз. Әбле? Үшіне тұқтан қызым? Әбле? Қаны бақан. Мендес қан қиыш, оң жүн әлі олды қызым. Шын, дұры назар. Доғыру сен яптың, доғыру. Ашқы мама, мен яп. Оламайым бұны, чүнке ен башында бұның тіканын чізгілері қиыш олды. Он үшін өлі олды. Ең мазады. Оды қатеже. Чүнке абай әжігі, о керек әбілі артта олма. Құрысыз. А менде әжігі қиыш абрас олды үшін әбілі әназы. Мана қатеже әбілді. Тықтың доғыру мен. Енді абуның да бұнда. Бір-бірінізе ярметмей керек. Хатиже, мұны. Хатижені доғыру. Менің абында яжықлар тіканын артта олды. Ялыныш, чүнке чізгілер абында ялыныш тікаран жүкен. Мұны бақ, ярта көрсі. Енді абуны абле. Бөйле епамыз. Жебесіне. Абле ортасынан көрдің көрдің көрдің? Назы, тоқты, тоқты қызым. Мұна абуну, сен даяқлар не үшін дұрып. Сен бір ерде қиыштырдың, оның үшін қызым өлесі қан қиыш олды. Абле, ортасындан, ортасындан абуны. Абле, барсы ма, әлін олай. Дан бензиеме тұқтан азы. Сон абле. Дан тек айылғасын. Тоқты, тоқты, қызым, тоқты. Енді мен тікаран ұмыттым, дұрсын, енді оның үшін тұқтан. Бөйле. Сон бөлде ғырпа. И ана доғыру. Аға, мана доғыру.
Ama gene abul abu çizgiler o kadar gerekler diye kız olma. O kadar olar gerekler diye kız olma. Çünkü nasıl? Onu en baştan gerek diye kız yapma. En baştan onun en çizgisini gerek diye kız yapma gerek. Doğru yapma gerek. Anlaştın nasıl? Mana biliyor. Mana tohtu tohtu. Ulan göstereyim balacık para mana. Тохтаңыз, тохтаңыз. Атлайсыңызсы? Чөнки әр чизгісіне керек әді дегіз, дегіз епмақ. Мен ен баштан сөйлет мүшін. Дұн атлар әді да бізде, назы? Атлар әді дұн бізде? Еваш, өлі епмақ ұсын. Менде дұн болмай. Шыне атлар. Чөнки мен сізе ен баштан керек. Ұлқыса бақ. Мана, мана, ойя, қара көтерей, и мана атлай. Давай дегіші. Атлайыз қаранчық? Сен құрық епті. Дұл бізде дағын күзел жолғаны. Доғыру, Назы? Назы, дұл бізде дағын күзел жолды. Не үшін білесің, қызым? Сен дұл Мен дұл яптым сенін. Ама біз дұл яптық пек дегі. Бүгін біз ашқыдық. Чоқ баха бүгін кек. Абле бақ. Чоқ баха керек епмай ауын жоқ. Гүзел атлайлар, гүзел. Хадем ақтасын бе, ешін бетті. Хана қойныз олары бір ере, бір әрі. Хана қойныз, қойныз назы. Бір, азарсы бір, әкі, үш. Бәрі әді ұзаққа атарым. Хана, кемке ұзақша, хана баха. Азарсы? Кемін бахасы ұзақша атлайжақ? Бір, әкі, үш. Ледека или ледека? Давки. Давки, азерсы? У ледека или на облегик? Эка. Она дай на облег, тикаран. Облег, тикаран, хуй ручок, ну бах, а ты джия. У ледека или бах. Ну, мама. Ким он бахасы да, он ты джия, тлэджа, хана баха. Я не пис, я рыш я пачамыз, чырма, чырма назы. Я рыш я пачамыз, ким он бахасы да, он ты джия, атлап. Анамын керек демейі. Анамын? Йоқ, біз бұл тараптан атлай жамыз. Ге бұна, бұна кел. Әке. Үч. Үч. Әй. Ебет, мен сол әлінен мана пек ағыр. Ой, бұл. Әке. Әке, үч. Хана, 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 хана. Хана, хана, кемін, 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 кемін. Мені. Мені кез сізе чапай. Okay. Mama. Azar sa kadya ber. Okay. Uch. Ha. Yeah, okay. Ay, tacht. Oldu balacıklar, bizim bakalarımız hazır. Nasıl siz bigin? Nasıl bizim videomuzu? Sağlık ne kadar? Sıkıldınız bizge. Bizim videolarımızı baktığınız için. Біріншіден чоқ сағын сөйлекісің. Ясыңыз біздің каналымызға. Мис Карачу. Мис Карачу. Мис Карачу. Мис Карачу. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол үзім тіліміздің байлығы.